Samherji baðst í dag afsökunar á því að stjórnendur fyrirtækisins hafi gengið of harkalega fram í vörn sinni fyrir fyrirtækið. Fréttamaður Kveik segist trúa því að afsökunarbeiðnin sé einlæg og að stjórnendur Samherja svari aðkallandi spurningum. Dagurinn í dag var einn sá stærsti í Leifsstöð frá því að faraldurinn braust út, en ríflega 2000 manns komu með flugi til landsins. Nýjar landamærareglur taka gildi á miðnætti og lögregla hefur í nógu að snúast. Vilji Katrínar Jakobsdóttur ræður miklum hvaða flokkar sitja í ríkisstjórn á næsta kjörtímabili, þetta segir prófessor í stjórnmálafræði. Formenn flokkana komu saman í fyrsta skipti fyrir kosningarnar í september. Glerflöskur eru miklu fjandsamlegri umhverfinu en áldósir og plastflöskur. Þetta sýnir sér íslensk athugun á kolefnisspori drykkjarumbúða. Sæmundar, Stefaníu, Guðrúnar og Eyvarar var ákaft leitað í Skúmey í vikunni. Þau dúkkuðu öll upp að lokum, enda eru helsingjar afskaplega hrifnir af óbyggðu eyjunni í Jökulsárlóni. Komið sæl. Samherji baðst í dag afsökunar á því að stjórnendur fyrirtækisins hafi gengið of langt í að verjast neikvæðri umfjöllun. Í yfirlýsingu sem fyrirtækið sendi frá sér í dag segir að umræðan innan svokallaðar skæruleiðadeildar sé óheppileg. Yfirlýsing Samherja er send út í kjölfar þess að Stundin og Kjarninn birtu samtöl hóps sem gekk undir nafninu skæruleiðadeild Samherja. Í hópnum voru bæði starfsmenn Samherja og ráðgjafar á þeirra vegum. Samtölin varpa meðal annars ljósi á tilraunir hópsins til að hafa áhrif á formannskjör í Blaðamannafélagi Íslands og prófkjör Sjálfstæðisflokksins í Norðausturkjördæmi. Þær tilraunir mistókust og var niðurstaða beggja kosninga að þeir sem skæruleiðadeildin reyndi að vinna gegn fóru með sigur af hólmi. Þá kom einnig fram að hópurinn safnaði upplýsingum blaðamenn í þeim tilgangi að gera þá ótrúverðuga og jafnvel vanhæfa til að fjalla Samherja. Ráðherrar og aðrir stjórnmálamenn hafa á síðustu dögum fordæmt aðferðið Samherja eftir uppljóstrunina. Skæruleiðadeildin er aðeins hluti af skipulagðri herferð Samherja sem hófst eftir umfjöllun Kveiks viðskipti Samherja í Namibíu. Herferðin hefur meðal annars beinst að persónu þeirra fréttamanna sem unnu að umfjölluninni, meðal annars í gegnum sérstaka YouTube-rás sem sett var í loftið eftir umfjöllunina Samherjaskjölin. Þar hefur fyrirtæki rekið mál sitt, en ítreka neita að svara spurningum fjölmiðla málið. Þá hefur Helgi Seljan, fréttamaður Kveiks, upplýst að Jón Óttar Ólafsson, sem starfað hefur fyrir Samherja, hafi setið hann á opinberu vettvangi og sent honum ógnandi skilaboð. Þá verandi forstjóri Samherja sór af sér framkomu Jón Óttars í garð Helga. Samherji sendi frá sér yfirlýsingu í dag, þar sem viðurkennt að stjórnendur fyrirtækisins hafi gengið of langt. Í yfirlýsingunni segir að í samtölum hinnar svokölluðu skæruleiðadeildar hafi fólk verið að skiptast á skoðunum hvernig best var að bregðast við aðstæðum. Þetta hafi verið persónuleg samskipti sem ekki var gert ráð fyrir að yrðu opinber. Það breyti því hins vegar ekki að þau orð og sú umræða sem þar voru viðhöfð hafi verið óheppileg. Ennfremur mér segir að stjórnendur hafi brugðist harkalega við neikvæðri umfjöllunum félagið og ljóst sé að of langt hafi verið gengið í þeim viðbrögðum. Samherji vilji bíðast afsökunar á þeirri framgöngu. Helgi Seljan segist vona að orðum Samherja fylgi efndir. Ég hlýt að túlka þetta þannig að þetta sé einlæg afsökunarbeiðni og þýði þá að fyrirtækið ætli sér að þá að breyta kúrs og fara þannig að taka upp eðlileg samskipti við fjölmiðla og þá er við að þeir svari bara hreint og undanbragðalaust og upplýsi þessi atriði sem erum búin að vera. Já, höftunum eftir upplýsingum núna í 1.5 ár. Að því sögðu þá eru þetta hlutir sem hafa gerst að þessu 1.5 ári sem að þetta svo sem slæri ekkert strikið yfir. Hefur Samherji beðið þig afsökunar? Nei, þeir hafa ekki gerst það. Tekur þessu afsökunar beðið Samherja til þín? Ekki eitthvað prívat og persónulega, en ég bara held að þessu sé hent út í kosmósið til þess að, og ég vil trúa því að þessi gert vegna sem menn hafa séð að sér og ætla sér að breyta taktík. Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, ræddi við fréttastofu í dag. En vildi ekki veita viðtal að svo komnu máli. Á miðnætti verður 5 daga dvöl á sóttkvíarhóteli við komuna til landsins frá skilgreindum hááhættusvæðum ekki lengur skilda. Sóttkvína má framvegis taka í sumarbústað, heimahúsi eða á hótelum sem bjóða upp á slíkt. Á miðnætti fellur úr gildi reglugerðum að undantekningalaust verði fólk sem kemur hingað frá löndum þar sem kórunu veru smitur og útbreitt að taka sóttkvína út í sérstökum sóttvarnarhúsum.
Næsta hálfa mánuðin hið minnsta stendur fólki þó til boða að dvelja ókeypis á sóttkvíarhóteli meðan það í sóttkví. Lögreglan á Suðurnesjum undirbýr sig undir breytinguna. Sjáum til dæmis meðlans hér í dag sem eitt stærsti dagur frá því að COVID byrjaði að hér að koma yfir 2000 ferðamann til landsins og það bara aukning í flugi og við sjáum fram á það þegar líða fram á mánuðin að það geti verið að koma upp undir 5000 ferðamann til landsins á hverjum degi ef allt gengur eftir. Er þetta alveg einfalt mál fyrir lögreglan hérna að framfylgja þessu? Nei, þetta sjálf sér ekkert einfalt. Þetta búið að vera mjög flókið og síbreytilegt umhverfi sem við höfum verið að starfa við hérna. En þessar breytingar sem verða núna mánaðamótin létta svona á ákveðnum þáttum. En það breytir samt ekki að allir sem koma til landsins, að þeir þurfa að sæta hérna sýnatöku. Og þeir sem eru þá bólusettir fara í eina og þurfa að bíða til seinni niðurstöðu og eru þá frjálsir. En allir þeir sem framvísa til dæmis PCR-vottorðum að þeir eru að fara í sýnatöku hér, fimm daga sóttkví og sýnatöku aftur að sóttkví í liðinni. Minnst tveir létu lífið og rúmlega 20 særðust í skotárás á Flórída í Bandaríkjunum í nótt. Fjöldi fólks var saman komin fyrir utan skemmtistaði í borginni Hialeah, nærri Miami þegar árásumenn vopnaði hríðskotariflum stukku út úr bíl þar nærri og hófu skothríð. Stuttu síðar óku þeir burt og einn þeirra og að þeirra enn leitað. Rúmlega 20 særðust í árásinni og voru fluttir á sjúkrahús margir með lífshættulega áverka. Þetta er önnur fjöldaskotarás helgarinnar nærri Miami. Lögreglumenn líkja ástandinu við stríðsátök og segja brýnt að stjórnvöld bregðist við. Tvenns konar stjórnarmynstur eru á borðinu eftir næstu þingkosningar. Útkoma ræðst að miklu leita af því hverjum Katrín Jakobsdóttir vill starfa með í næstu ríkisstjórn. Þetta segir prófessor í stjórnmálafræði. Formenn stjórnmálaflokkana mættu í Silfrið í dag og er það í fyrsta skipti sem þeir koma saman í aldranda þingkosninga 25. september. Heilbrigðismál, loftslagsmál, efnahagsmál og uppbygging eftir kórónuveirufaraldurinn voru á dagskrá. Ólafur Þ. Harðarson, prófessor í stjórnmálafræði, segir að viðbúið sé að þessi mál verði fyrirferðamesti í kosningabaráttunni í haust. Sjávarútvegsmálin hafi svo borið óvænt á góma. Og í tengslum við sjávarútvegsmálin þá var rætt mikið skæruliðadeild Samherja og svo virðist sem að framganga Samherja hafi aukið verulega líkurnar á því að sjávarútvegsmálin verði eitt af helstu kosningamálunum í haust. Ólafur segir að formaður Miðflokksins hafi verið sér á báti í umræðunum. Ljós sé að sáflokkur eigi litla málefnilega samleið með öðrum stjórnarandstöðuflokkum sem séu að mörkuleiti samstiga. Og reyndar á Miðflokkurinn líka virtist líka eiga lítið sameiginlegt með stjórnarflokkunum, sérstaklega Framsóknarflokki og Vinstri grænum. Formenn ríkisstjórnarflokkana lýstu því allir yfir að þeir gangi óbundnir til kosninga og vildu ekki útiloka samstarfið með neitt flokk. Píratar vilja hins vegar ekki vinna með sjálfstæðisflokki og formenn Samfylkingar og Viðreisnar segja að þeim hugnist best að mynda stjórn yfir miðjuna. Ólafur segir að í raun séu tvö stjórnarmynstur á borðinu og útkoman velti á vilja formanns Vinstri grænna. Annars vegar núverandi ríkisstjórn, kannski með einum flokki til viðbótar, eða þá einhvers konar Reykjavíkur módel þar sem að reyndar málefnilega bæði Framsókn og Flokkur fólksins og Vinstri græn gætu auðveldlega komið inn í. Hvað verður ofan á? Ræðist að hluta til af úrslitum kosningana en kannski aðalega af því með hverjum Katrín Jakobsdóttir vill vinna í ríkisstjórn eftir næstu kosningar. Tugir þúsunda mótmæltu viðbörum stjórnvalda við faraldrinum í stærstu borgum Brasilíu í kvöld, gærkvöld. Mótmælendur vilja forsetann frá en vinsældir hans hafa dvínað mjög undanfarið. Framganga Jair Bolsonaro forseta Brasilíu í baráttunum við faraldurinn hefur verið mjög umdeild en hann hefur lýst COVID-19 sem saklausri flensu og barist gegn aðgerðum ríkisstjóra sem þeir hafa gripið til í því skyni að hemja útbreiðslu veirunar. Rúmlega 10.000 komu saman í São Paulo í gærkvöld með skýr skilaboð til forsetans. Estamos pedindo o fim desse governo. Do partido da causa operária. O impeachment desse governante genocida, desse presidente que não faz nada, que é do mal, que é ignorante, que não faz nada pela população mais carente. Staðfest dauðsföll vegna COVID-19 í Brasilíu eru rúmlega 460.000, en gerum á ráð fyrir að þau séu mun fleiri.
Mjög hefur dregið úr vinsældum Bolsonaro sem samkvæmt skoðanakönnunum er nú aðeins fjórðungur Brasilíumanna sem styður hann. Síðustu vikur hefur verið boðað til úti funda honum til stuðnings og hafa nokkur þúsund komið þar saman. En þeir eru ekki nær eins fjölmennir og fundir gærkvöldsins en langflestir komu saman í Rio de Janeiro. Eu não sei se o Brasil vai conseguir fazer isso, mas a gente tem a obrigação de tirar ele do poder porque ele tá matando gente. Deixar ele na presidência quer dizer deixar alguém matando gente todos os dias. Guðrún Hafsteinsdóttir, markaðstjóri, varð efst í prófkjöri sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi og Njáll Trausti Friðbertsson, alþingismaður, bar sigur úr bítum í Norðausturkjördæmi. Á eftir Njáli í Norðausturkjördæmi var Berglind Ósk Guðmundsdóttir, lögfræðingur og varabæjarfulltrúi á Akureyri og í því þriðja Gauti Jóhannesson, forseti sveitarstjórnar í Múlaþingi, en Gauti ætlar ekki að taka þriðja sæti. Í fjórða sæti var Berglind Harpa Svavarsdóttir. Á eftir Guðrúnu í Suðurkjördæmi varð Vilhjálmur Árnason í öðru sæti og Ásmundur Friðriksson í því þriðja. Þingmennir Vilhjálmur og Ásmundur víxluðu sætum frá því sem var fyrir síðustu kosningar. Í fjórða sæti var Björgvin Jóhannesson. Unnið að fornleifarannsóknum við fyrirhugaða veglínu nýs Vestfjarðarvegar. Staðsetja þarf allar leifarnar og skrá þær áður en framkvæmdir geta hafist. Fornleifafræðingur segir að það sé erfitt að fóta sig í þéttu birkikerfinu. Fornleifarannsóknir við veglínu nýs Vestfjarðarvegar á sunnanverðum Vestfjörðum eru hluti mótvægis aðgerða sem vegagerðin ræðist í áður en vegagerðin hefst. Farið að tilmælu minjastofnunar sem fela í sér fjölþættar rannsóknir í Þorskafirði, Djúpafirði og Gufufirði, þar sem vegurinn á að liggja. Þar á meðal Teigsskógur, stærsti samfelldi birkiskógur á Vestfjörðum. Rannsóknir eru hafnar og hafa þó nokkrar minjar fundist. Hérna líklega útihús, Hallsteinsnesi, sem var á kafi í skóginum, en hérna, við skógarhögg vegna framkvæmdanna þá kom það í ljós og hérna, við höfum eftir að gera könnunarskurð í það en svona með okkur sýnist á öll að þetta sé einhvers konar útihús. Reynist einhverjar minjar vera í beinni hættu getur þurft að endur hanna veglínuna eða færa hanna. Í Teigsskógi hafa fundist níu kolagrafir sem á eftir að aldursgreina en ekki útlit fyrir að þær hafi áhrif á verkið. Fari svo á að gefast nægur tími til endurhönnunar svo að ekki verði tafir á framkvæmdum. Ef ekkert rosalega mikið kemur í ljós þá hérna ætti þetta bara alltaf ganga því þetta allt gert í svona rétt tímaplani. Margrét segir að það sé skemmtilegt að taka stafið verkefnið sem stórt og umfangsmikið. Náttúrustofan gerir fyrstu rannsóknin eða skráninguna 2004 og svo aftur fyrir nokkrum árum síðan og svo þetta bara svona framhaldið þannig að þetta eru rauninni svona endapunkturinn á mjög langri rannsókn. Það þarf að leita að og skrá niður allar þær fornminjar sem gætu leynst hér þar sem vegurinn á að liggja. En til þess að það sé hægt þá þarf að höggva niður og greiða leið hér í gegnum þétt birkikerrið. Hvernig er að athafna sig í þessu umhverfi? Gríðalega erfitt. Það er hérna, maður flýgur oft á hausinn. Og hérna, en samt, það skilar árangri. Við erum að finna minjar þó að skórun sé ekki alveg farin en við erum að henda steypast svolítið á hausinn í skóginum en, hérna, en það skilar samt árangri. Þó gler þykir fínt og séu náttúrulega efni kolefnisspor einnota glerflaskna mun stærra en plastflaskna eða áldósa. Verslunareigandi sem nýtir sömu glerflöskurnar aftur og aftur vill stór aukna áherslu á endurnýtingu. Hvaða drykkjar umbúðir eru skástar fyrir loftslagið? Svarið datt nýlega inn á Vísindavefinn. Hort á alla losunina sem fylgir tómum umbúðum, framleiðsluna, flutninginn og í hvaða farveg ílátið ratar hér á Íslandi. Niðurstaðan sú að háls líters áldós er örlítið skárri en háls líters plastflaska. Ef plastflaskan að helmingnum til úr endurunu plasti, svo kulluðu R-PET plasti, þá minkar sporið talsvert. En verst að drekka úr einnota glerumbúðum. Gögnin byggja á útreikningum eblu. Þar kemur alveg í ljós að umbúðunar skipta máli til litlar framleiðslu einingar í sjálfu sér. Í tilfelli plastflaskan til dæmis þá eru þær unnar úr olíu. Og það er þungt og mikið ferli sem á sér stað til að framleiða plast og fyrir álið þá náttúrulega þarf að vinna báxít og svo súrál og ál áður en að við fáum tilbúna vöru, áldós. Og gleri sömulegis það er mjög orkufrekt ferli þó að það sé unnið með náttúrulegum efnum. Greiningin tekur ekki til umhverfis áhrifa drykkjanna sjálfra sem eru í umbúðunum. Eða hvort umbúðurnar hafi verið fluttar fullar eða tómar til landsins. Eftir ég komst að þessu þá vil ég eingöngu dósir og ég að reyna svona hægt rólega að berast fyrir því að til dæmis hótel hér á Íslandi og veitingastaðir taki þau frekar en að hafa gler
okkur þykir yfir svolítið kannski fínn að hafa gler heldur en dósir en bragðmunurinn í blindsmökkun ekki nokkur og þannig að umhverju svona skásti kosturinn þá að velja áldós úr drykk sem eða sem inniheldur drykk sem framleiddur á Íslandi. En innnota ekki eina lausnin. Í lítilli verslun í Hafnarfirði búið að koma á hringrásarkerfi. Glerflöskum skilað, þær þvegnar á þvottastöð og fyllt á að nýju. Það varstu bara að koma með nýja flösku fyrir bara brota vorkunni og náttúrulega ruslinu sem að fylgir umbúðinni. Yfir 60% flasknanna sem þau selja skila sér aftur til þeirra. Það komi í veg fyrir að það sé verið að framleiða ný efni, það skiptir töluverðu máli. Og ég að láta okkur dreymi með svona skilagáma og svoleiðis fyrir utan stórverslanir. Laxar fiskeldi ætla að rafvæða alla fóðurpramma í Reyðarfirði og hætta að knýja þá með olíu. Nýjasti fóðurprammi fyrirtækisins útbúinn til að ganga á rafmagni, en til að búnaðurinn nýtist vantar þriggja fasa rafmagni sunnanverðum firðinum. Á dögunum kom til landsins nýjasti fóðurprammi laxa og lá við bryggju á Eskifirði. Hann kostar á bilinu 400 til 500 milljónir króna og ber heitið Fenrir. Þetta einn stærsti fóðurprammi á Íslandi í dag og með þeim allra glæsilegustu. Hér öll aðstaða fyrir starfsmenn og aðbúnaður og eins og bestu verður á kosið og þetta bara mikill gleðidagur fyrir okkur í loksum. Prammin notar talsverða orku og knúin áfram af þremur ljósavélum. Hann hins vegar útbúinn með spenni og öðrum búnaði til að taka við rafmagni og takkinn til að skipta yfir á landtengingu tilbúinn. Við búin sem sagt í samstarfi við Rarik að fara í þriggja fasa rafmagn í norðanverðum Reyðarfjörðum, setja þriggja fasa rafmagn hérna norðanmein og erum í viðræðum við Rarik núna ásamt sveitarfélaginu að skoða það að leggja þriggja fasa rafmagn á sunnanverðum Reyðarfjörðinum og þegar að það verður komið þá getum við verið rauninni með alla pramman okkar og öllum staðsetningum á rafmagni. Markmiðið með þessu náttúrulega fyrst og fremst að minnka vistspor framleiðslu okkar. Það nóg rafmagn hér fyrir austan og þess vegna ætlum við að nýta okkur þau tækifæri að geta rauninni keyrt fóðurpramman okkar á rafmagni og ég vonast bara til þess að við náum að koma sunnanverðum Reyðarfirði eins fljótt og auðið í það verkefni líka þannig að þá verði allur Reyðarfirður undir og keyrður áfram á grænni orku. Leitin að þeim Stefaníu, Eyvöru, Guðrúnu og Sæmundi bar árangur í Skúmi en Helsingin Guðmundur utan þjónustusvæðis. Dýravistfræðingur býður þess að Guðmundur komist í símasamband og sendi ferðasögu sína af flakkinu landið í vor og sumar. Það vart þverfóta fyrir gæsum í Skúmi í Jökulsálóni, enda eyjan friðuð og enginn fara að drepa niður fætinu með sérstöku leyfi Vatnajökulsþjóðgarðs. Í þessu Helsingja hafi leitar Arnór að fjórum einstaklingum. Það fjórir hérna í inni með GPS-senda. Einn kallfugl og þrjár kellingar, hann ég vonast að sjá eitthvað þeirra. Hvenær komu þeir til Íslands? Þeir komu núna í apríl, svona miðjan apríl minni mig. Það týndust þeir inn og svo þeir búin að vera hérna á leiðinni og fjórir þeir að þessum fimm verpa hérna. Svo 50 var mertur í Vesturskaftafjörðsýslu og hann þar eitthvað komin upp í fjöllin. Hann búin að missa sambandi við hann er komin út úr GSM-sambandi. Utan þjónustusvæðis? Akkurat, utan þjónustusvæðis. Hann mun safna punktum í sumar og þegar hann kemst í símsamband vonandi seinna í sumar þá sendur hann okkur söguna frá því í sumar. Arnóri tókst að koma auga á allar fjórar gæsirnar í Skúmi og núna að vinna úr gögnunum. Þrjár af þeim eru kvenfuglar sem voru á eggjum, sem þetta Guðrún og Stefani og Eyvar. Og svo var Sæmundur sem hérna stoltur faðir, verðandi faðir vonandi. Hann var hérna líka með kellu sinni. Kellana Sæmundar reyndist verið í góðum holdum sem ekki slæmt því hún þarf að liggja í 3 til 4 vikur á eggjum. Hún virðist reyndar glíma við hárlos því hún snubbótt á höfði, hvað sem veldur því. Helsingjarnir 5 flugu til Skotlands eftir að þeir fengu GPS-sendi síðastliði haust. Sæmundur fór á norðaustur horn Skotlands og það lítil eiga það sem heitir Eileen Home sem óbyggð eiga og það náttana sig. Hvenær fékk hann svo heimþrá að koma til Íslands? Já, það var núna í miðjan apríl sem hann skellti sér heim og var tiltölulega snöggur. Hann var eitthvað 18 klukkutíma á leiðinni að fljúga. Hann kemur á land hérna á Austurlandi, þetta var hérna við Fáskursveldi fyrst og svo fekur hann sig hérna eftir ströndinni þar til hann er kominn í Skúmi, kominn heim. En hann var samt ekki fljótastur? Nei, Guðmundur var fljótastur þessi rauði hérna, hann var ekki nema 12 tíma, hann fikk ansi góða meðbyr og var með
þegar mest var að þá var vindurinn í bakið 70 km klukkustund og hann komst á yfir 100 km hraða á klukkustund með flugi. Guðmundur er sá Helsingi sem lét sig hverfa upp til fjalla. Hinir fjórinn njóta þess að vappa Skúmey. Hvers hefur orðið vísari með þessum GPS senda rannsóknum? Já, það við sáum fyrsta lagi fyrir haustu eftir við settum sendana á það, hvernig þið nýta landi hérna í sýslunni, sem sé hvað er hreyfa sig mikið og í hvernig beiti landi fara, hvort þið eru mikið viltum gróður eða túnum og öðru slíku. Á meðan kvenfuglinn liggur fastandi á eggjum í tæpan mánuð, skreppur karlinn af og til af eyjunni í leita næringu. Þetta er hreyfilega Sæmundar hérna. Hérna eyðin er mest allum tímanum að standa vörðum við hreyri. En svo skreppur hann hérna aðeins upp í land að fá sér bita. Sumir fuglar, einkum ungir og ólofaðir, leita í tún bænda. En það hafa ekki allir helsingar sama matarsmekk. Stefania virtist vera næstu eingöngu í viltum gróðri. En svo var aðra sem að fóru svolítið í tún og svona þetta er eitthvað sem við eigum eftir að greina út af þessum gögnum. Og þá að veðrinu. Á morgun er útlit fyrir sunnanátt og skúri á sunnan og vestanverður landinu en bjartviðri norðaustan og austan til. Hiti alltaf 15 stig norðanlands en víða 6 til 12 stig sunnan og vestan til. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Haukur Harðarson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Ísland tapaði naumlega fyrir sterku liði Mexíkó í vináttulandsleik karla í fótbolta í Texas í Bandaríkjunum í nótt. 40.000 manns voru á vellinum. Chelsea varð Evrópumeistari í fótbolta karla í annað skipti í gærkvöld þegar Lundúnaliði lagði Englandsmeistara Manchester City að velli í úrslitaleik meistaradeildar Evrópu. Og við sjáum nýja Íslandsmeistara í badminton, Íslands- og bikarmeistara í dansi og flott tilþrif á Íslandsleikum Special Olympics í íþróttum hér rétt strax. Og þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Samherji baðst í dag afsökunar á því að stjórnendur fyrirtækisins hafi gengið of harkalega fram í vörn sinni fyrir fyrirtækið. Fréttamaður Kveik segist trúa því að afsökunarbeiðnin sé einlæg og að stjórnendur Samherja svari aðkallandi spurningum. Dagurinn í dag var eitt sá stærsti í Leifsstöð frá því að faraldurinn braust út en rúmlega 2000 manns komu með flugi til landsins. Nýjar landamærareglur taka gildi á miðnætti og lögregla hefur í nógu að snúast. Vilji Katrínar Jakobsdóttur ræður miklu hvaða flokkar sitja í ríkisstjórn á næsta kjörtímabili. Þetta segir prófessor í stjórnmálafræði. Formenn flokkana komu saman í dag í fyrsta skipti fyrir kosningarnar í september. Glerflöskur eru miklu fjandsamlegri umhverfinu en áldósir og plastflöskur. Þetta sýnir sér íslensk athugun á kolefnisspori drykkjarumbúða. Sæmundar, Stefaníu, Guðrúnar og Eyvarar voru ákaft leitað í Skúmey í vikunni. Þau dúkkuðu öll upp að lokum en það eru Helsingjar afskaplega hrifnir af óbyggðu eyjunni í Jökulsárlóni. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ru.is. En við segjum þetta gott að sinni og þökkum ykkur samfylgdinu helgina. Hafið það gott og verið sæl.